Hi! Hello! El día de hoy vamos a jugar a un pato lluvia. ¡Pensando! ¡Ay, qué lindo! ¿Viste cómo empieza a nadar? ¡A la pata! Hola amiguitos, esto es Eva, Elu y quiero amiguitos, dame mucho like, nos vemos en el próximo video. Amiguitas, estoy tratando de acá mi mamá, estoy saltando. ¡El lunes! Hola amiguitos, esto es Eva, Edu. Mamá me encanta saltar, yo me escondí porque mi mamá me encanta saltar de su cama y me retó. Dice, me encuentro saltando de mi cama, no de tu cama, mamá, y me retó. Solo quiero jugar así.